country people, wahala don jabarata for everywhere for social media. Hey, everywhere don cast for inside media, my country people. No be small thing o, wey concern Ivie Erio and Frank Umenwa. Hello, my lovely people. Welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to una time. How una dey, my correct people? Yes, so I don come out again with another matter. Hey, hey, matter for inside matter, yes. How we want to settle this matter, my people? No be small thing o. Make una come hear wetin dey happen. Hey, hey, una see this screenshot wey dey here so, eh? Ivie Erio say give away of Frank Umenwa Gbola. Hey, hey, according to her, say Frank Omozuo. Oh my God, friendship don go wrong again, my country people. No be small thing o. We no really know how we want to settle this matter. Why e be say for inside social media, friendship dey always dey go wrong between our Edo presenters for our Edo cyberspace? Oga Omogele wone we a presenter wey presenter araku where ihe must to gui ado vie a secret oge gbeladian. Ah, onion ma eh. Agbon wo regbe ma we. Because emi no sunu ve Edo cyberspace ori mana eh, or too much igbene we. Orun eva araku, ihe must to gui. Wa ge ni ah. Abi una no dey see wetin I dey see? Wa ma bege Rita ve e Lolo. A lot of them. Abi na Monica and Lolo. A lot, a lot. Inu a ti kai. Eh? So, fire on the mountain right now, my people. No be small thing o. Ivie Erio say e get Frank Umenwa Gbola. E dey share am now for our live screen, my people. That is, e say make everybody dey drop their phone number. Say e get this thing, e dey share am as we dey talk so. And a lot of people dey true true dey drop their this thing. Now Umenwa come say audio of Cry Cry Baby Iyodegbe one of Jemmy. Hey, hey, my people, no be small o. Wahala don burst o, kasala don burst for everywhere. Una see say Umenwa dey live video as we dey talk so. So now Ogunba scatter dem say, Frank, you sef too like old women. You sef too like old woman sha. Why you go say make she come? Because according to the matter on ground, say Frank Umenwa say make Ivie Erio come see am for house. Hey, hey. Now this commenter say, why you go, you say, Frank, you sef too like old woman sha. Why you go say make she come? So make una for understand this very comment. My people, no be small thing o. Frank Umenwa now dey play a lot of audio of Ivie Erio, that is Lawa, Mrs. Lawa. Hey, hey. And Lawa herself dey play Frank Umenwa audio. Hey, kasala don burst for inside media o. Mana mi ewe iku. Okay. Sorry for the breakup, my people. Na call just enter. Hey, no be small thing o. Even Ivie Erio even dey live video, una know na. So now somebody still write for here say, Omozuo go don finish all the money. My friend uncle page. Chai. Odeshi juju. My people, wetin dem dey try to talk for this very place be say, una know say na Epa Umenwa na dey help Epa Titi dey arrange everything for e page. So all those commenters dem wan cause wahala o. Dem say Frank Umenwa don finish all Epa Titi money. Which money wey be say Epa Titi never monetize? Na only star and badge na Epa Titi don get. And according to the issue on ground, say Umenwa still dey help this Lawa for her page as well. But my people, wetin una need to know say person wey help person wey you dey inside wahala, e no good make be say una come dey spoil im name for public too. Una understand? Say e don steal una money, don take una money. Wey be say una no know how to operate una page. Una come find help, go meet somebody, give am una email, make e take help una. Later una say the person, how e take steal una money? Ivie Erio, how Umenwa take steal your money? Wey be say na your account number dey. If me, I get page. If your account number dey page, Nobody go fit collect your money, because if dem wan pay a month, na that account number na dem wan pay put. Make we leave that one aside before I come analyze that matter finish. So make we read this comment before the comment go go. This one na Umenwa wey dey live video. So Umenwa still dey give Ivie woto woto. Now all this caller Ashley say she dey say she no invite you. Say Ivie Lawal dey say he no invite Frank Umenwa. My people, no be small thing o. So this one na Lawal live video. Somebody dey use Frank Victor name. Una know fake account now. Now this person say, "I told you that Dominion tell me everything, but you was denying it. See what has happened today. I am disappointed in you, Lawal." Hey, hey, my people. No be small thing o. Because una know say for this social media wey we dey so, a lot of our presenter, dem dey love each other. Una understand? So Ivie Erio, according to this matter on ground, say Ivie Erio dey in love with Frank Umenwa. She just come dey try to cover up now, say no, no time wey be say e take dey in love with Frank Umenwa. But how come say you come get Frank Umenwa gbola, according to you, Ivie Erio? How come? If e be say you with am no get affair at all, eh? All of una just dey love Umenwa. Umenwa sha na fine man. Na just dey find Umenwa, find Umenwa. I know say a lot of our presenters, dem dey find Umenwa. A lot of them dey call Umenwa. You understand? Because, ha, if you look at Umenwa, na single man, he never get wife for house. At least some people come still dey talk say, ah, if Umenwa even dey find woman, no be Ivie Erio, say Ivie Erio na old woman, say e don old pass Frank Umenwa. Say make Umenwa no dey go for old women again. Say all young ladies, dem boku wey be say dem dey find okpia dey go, dem dey find man wey dem wan marry. And for this live video wey Ivie Erio dey so, a lot of commenters come still dey talk am say, for this way wey Umenwa dey, say Umenwa, e go hard before e go get woman. My people, this video wey I dey do so, make una comment down below. Make I still see una opinion, wetin una reason about this issue wey dey on ground before we go take our next comment. Una understand? So, as we were communicating, as we was talking before, where Ivie Erio dey accuse Umenwa say Umenwa don collect him money. He say Umenwa steal 100 euro, something like that, be 100 dollar according to her. Ivie Erio, come, my sister. Frank Umenwa no fit collect your money because for page, when you go open page, dem say make you fill all your data put, all your information, go reach your resident number, you go fill am, you understand? Because my page don monetize too. Dem say make you fill account number put. My sister, if e be say na your account number na you fit put, that one wey you dey talk, na just to spoil Umenwa name. Umenwa no fit collect your money, my sister. No, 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 no. That one impossible. E no fit collect your money. Even to this very YouTube wey we dey so, na account number wey you be say you don monetize, because if you never monetize, you no fit collect any money. If you don monetize, say YouTube come even ask you for account number, na account number wey you put for there, na YouTube go take pay you. If time reach say you even get money, money wey you get reach their maximum wey dem dey pay. Like YouTube dey pay 70 euro maximum. If e reach, dem go pay you through that account. But impossible say account wey you no put, you no fit receive money. Umenwa no fit enter inside your page, go carry your money. So that one wey you dey talk, my sister Ivie Erio, e no make sense at all. Make you just remove that one for this una saga wey dey on ground say Umenwa don steal your money. Apart from that, Umenwa na real correct person, na good person. Undermani say he come dey do saga for social media. Umenwa don help a lot of people. E don help a lot of una for page o, even with YouTube. E dey share people video. People wey be say Umenwa don even share their video. Umenwa don promote a lot of us. Even me wey dey talk so, Umenwa don promote my YouTube channel. The time wey be say I no dey get views for my YouTube, Umenwa promote me well well. Umenwa na good person. Una know say life na egba no man fo. Una understand? So everybody get your for body. Me myself, I get my own for body. Everybody get error, my people. So Umenwa, my brother, Make you still know the people wey be say you still dey help. No be everybody wey cry come meet you, no be you go dey help. Ema buni gboma yesi. Na understand? So na that one me still get for that one. This social media of a thing. I first dey tell una say me myself, I come alone o. I no come with anybody at all. E no good make we dey make friend for social media. E no good. Everybody dey dey. Make we say hi hi to each other, because this life wey we come dey so, friend no dey. Even if you make friend for social media, one day, one day, una must quarrel. E go be say secret wey you tell one, e go must come talk am for public if the saga don come start say una don quarrel. And the worst part of it wey come be say dem dey record each other. Na that one me no like. Me myself, I no even ima bona mo record again. If person even call me, I no sabi. I no even sabi. And e no good wey be say person go come dey record. You go come dey record somebody conversation wey go come be say quarrel come come. Na come dey expose each other. My weirdo me wala wo wo wa fi were ba wo ni me dana we. Wa o ma na me gbe ezo. Wa me gbe ezo ni wa dey good mo ma o ma na vie bo wa dey. O te me ke condition ni je. Wa pe record wa record o ma ni wa fi were e di bo yen de nu wa weirdo me. Unyi me dana nu wa gwe. Our Edo presenters for our Edo cyberspace. Me gugwana. Wa ge record egbe because owe ayo owo ma mo ma aya emu ebono to gbo ma. O ma nu we record e ko e rin rin. Ti ya we we mi na mi we. E legbe wi. E me so yen ku yen wo na mi no me na ya yo boss yo to ya ya o kieke. Una understand? So wa fi weri ebe mi record na. Eze de ma ye ye. Eh? Na na mi we. Na your stop. Yes, for real, we do me. A recording. Eze de ma ye ye. E ma. Wa ge we da egbe. E hu emu me. Eh? Because ogwe na na e ma ya la live video ne. And e mo ve no ve roto no ve ro me ma di ni aveta. To Frank Umenwe, e me hia ve gugwana. Frank Umenwe la wo wo because i ga bege buta ve video wo pa ne dia we. E part ti, that is wa hia gwe e lolo gwa. That is oye no me wu yo boya babu hu we no gije na. Ne part ti continue with a page oge. No mu ge lolo no hepe la o. Wala wo wo. Wa ve e pa, Umenwe ve atiti wala o. Wa wa make things easily. That is no wa egwi wala wo wo. Because my ya bege ne we best friend e o wa evana me we. A best friend e mo bore media o. For me o, best friend no dey media. Wetin my eye don see. If na we me me, me ya la e social media na o se no wa na me we. Me mo bo mo se. Ima etu wa rokpa rokpa o. Ibi e do me ni we e saga the media. Ima etu wa rokpa ye ye. The love is there that I have for you all. Now understand. So make una try to put things in order. Ma we. We be adults na marokpa rokpa no ibi e kairo ado a disgrace gbe ado a teri ona katama me ere no pa katama me. So e mo bo ma vi ho ave presenters ni ye ve de ve ototo iye ve do we egbe ve ri ana we na na record egbe friendship go wrong. Eze dem ma ifu ve lolo ve Rita ve gu ve deri o wa if e touch me kakabo. So na this one na I still come tell una this morning say make una take life easy. Life na jeje. My Edo presenters in our Edo cyberspace. I beg my people, make una help me share this video. And if you never subscribe, kindly do me a favor, subscribe to this my channel, Sweet Mother Gist TV, where you for dey hear all the gbos gbas gbas gbos wey dey happen for inside media. See una later. Please like the video if you have not done so. Bye guys.